Wow, entasupa olosho le maa atii emurua naji Olchorro ole Mugur. Naata noo mama tene nayieu naikilikuanishore pee kinteng'enie olosho le maa. Maam, supa oleng. Supa pi. Ira eneng'ae? Eno Lempaira. Eno Lempaira? Ee. Intoyie ang ing'are oleng. Aing'are pi. Nemenya nakusa enkop. Menya. Maam, supa. Supa. Ira eneng'ae? Eno Lempaira. Ee, naa ing'are taa siyie oleng. Aing'are pi. Amaa dii apa ena kishili, adol naarri nanu aa nkituak naayami ake ishopi ashu kainyoo apa esiai enye netaa natii elukunya. Keji apa ntoyie. Naa kejaa? Naa keji enkishili. Naa kerikieki apa ntoyie naariki. Nikintoki taata ang'amu enkuso nikinchop. Amu mekure eriki ntoyie toonkishilia. Neeku iyiok naaranyi. Etaa ntae naaranyi? Ekiranyi. Amaa saai anaa apa ira iyie kalo porro likiyamita? Seuri. Seuri likiyamita? Amaa ena olong apa duo nikiyami, iyiolo iyie ele seuri? Mayiolo pi. Miyiolororo ninye pi? Eitu aikata adol. Neeku kainyoo apa nikintukuja nikintagol pee iton aitayu ormarei ompaka ilarin oobanji? Oseuri laitukuja metu alotu aar. Nikinyoru? Naanyoru. Neeku kaijoki iyie nkera kutitik. Kajoki kuna kera. Enchoo ake enkerai naishooki orpayian mirukurukore naa tonyorra. Amu ore piilo aibayu nikimbayu. Neeku mpaka piinyorru orpayian. Neeku mpaka piinyorru orpayian lino. Oo taata kuna naa ropiyiani ninche ing'or, kaji ijoki? Najoki entung'uai eropiyia amu kegil ildonyo. Ore ake pee isuj eropiyia nemuta ildonyo, nemuta olorere, nimintayu inkang'itie. Oo taata ajo sinanu naa iltung'anak oojito eji amu etushukunye torkuak lormaasai ajo sinanu naa nejito iltung'anak mikipuo mikinchopoo masaa ormaasai kanisa, kaji ijoki iyie? Olee kajoki enchopoi amu etang'asa apa aapurru nenyakutua aashukokino kimaasai. Mekure apa ninye eeta oltung'ani lolo entoki enkaji Enkai meeta masaa. Nchopo ake mpaka enkishili. Amu meng'oki. Amu meng'oki. Wonderful. Ntomanyaki airorie ena maam. Maam supa dii aitoki eniare. Supa oleng. Amu aning oshiake eji supa enenkai. Supa pi. Kalo porro likiata iyie? Seuri. Naata naaji swali nagira aikilikuanu ajo, amaa dii ena olong nikiyami iyie, iyiolororo apa oseuri? Mikiyioloro amu ore apa ninche iyiok, nimikitiu anaa nkera taata. Keyioloro taata ninche orpayian lenye. Mikiyioloro apa yiok entir aitayu irkiyo omikitodoro nkonyek. Miyiolo pi. Miyiolo pi. In fact, eitu aikata idol iyie ele seuri. Eitu aikata idol, ilotu ake adedeu. Isho maneno nikali sana. Anyoo apa pee inchereshere? Amaa mikiyioloro naa ele payian. Neeku incherere amu nyoo? Neeku aishirita amu enkang eking'alu. Naa tiaji oshi egira? Akagira kenya atamoo naa enkang. Naa amaa nyoo inteng'ena iyie koon te kiyama ino lelo arin pookin amu ayiolo ajo kumok entoki nindim aiteng'enie ena ishoi kutitik amu ore ena ishoi taata nikira nemeekure ebik te kiyama. Kai inteng'enie amu intaituo ntae irmareita. Ore enaiteng'enie nanu kajoki naa ore apa pee erikuni iyiok kuna ang'itie neirorieki apa yiok. Eirorie yiok ina oyieyio neirorie loo papa. Nejoki apa yiok enchom entai irmareita. Nikiponu nikintayu irmareita. Naa nejia ajoki sininche najoki entung'ai eropiyia amu etaa kegil ildonyo. Waachana na pesa. Entapal iropiyiani amu kemut enkop nemeetae inkang'itie. Kaji dii apa etii nkishu oonkituak? Ore apa nkishu oonkituak neshomo apa entim. Naa yiok apa naishiu temodai. Amu ore apa eteyiang'aki apa enkiteng naji enoonkituak duo naa nkituak naateyiang'a. Netii nkishu. Nikiponu aasoto pookin onkera aing'or kuna kiri. Ore ake pee kitoni nekejoki ake enkae kitok enkerai enye enkerai shomo duo torrinyo nkishu. Melo ele eitu enya olarakuji. Nejokini enkae melo ele eitu enya olarakuji. Nejokino taade nkituak nejia onkera. Ore ade enkata e musho neji maape aing'oru nkishu shomo duo. Nepuo nkishu entim. Nepuo entim. Neeku keji apa itaakinote ashu keji ikaakinote. Ikaakinote. Nepuo nkishu entim. Nepuo nkishu entim. Nepuo ina. Nepuo ina naa yiok naisho epuo. Ninche kunda ng'uesi natii entim. Neeku miata naa nkishu tiang. Kiata naa irpayiani ake kuna. Aata swali nayieu naikilikuan. Amaa dii apa amu ore apa eriki nkituak enoshi kata taa eyami nkituak naa kepiki nkujit inamuka. Kainyoo apa sababu? Kemayiani. Ore apa yiolo naa ajo kemuki apa naishi neeku ore taata peemuki kuna aishi naa kenyua epiki naa enkukuri kule nepiki enaisho. Ore ena tito nariki neetae iltasati aare oitanap ootoni tekutuk aji. Nisuaki ake olikae tenkutuk kule nisuaki olikae tenaisho. Nepiki nkujit inamuka. Nelo naa memayian enapita nena kujit. Naa amaa amu kaning apa elong iltung'anak oojo etiaaki shomo enchoto nabo, kesipa? Aa shoto. Eji yani shomo taa nimishukunye enaang amu kinchoitie. Mejokini duo nejia amu mediari. Amu ore naa emayianitae, kejokini ake shomo nilo aitayu enkang. Naa amu kejoki irpayiani ena olong itana teipa, nikijoki noong'otonye tedekenya. Kanyoo apa peyie ishopokini taata ashu itelekini enkitok enkukuri enkoriong enakata eriki, kanyoo sababu? Maa ore apa peeriki nemelo naa meeta enkukuri tenkoriong. Meteleku enaata enkerai. Amu ore enaata enkerai naa kenap naa enkerai enye. Kake ore enemeeta naa kepiki naa kule. Kepiki kule neeni tenkitati amu kerrotiani tenkitati. Nepiki kule enkoriong. Ena kukuri? Ena kukuri kerrotiani enkitok. Tenkitati? Tenkitati. Paa ketumi aitadoiki. Naa nyoo apa duo imaanisha nena baa? Emayian. Emayian. Ormaasai. Pee ejokini aa? Pee melo ake akipik enkoriong. Peelo aisho. Peelo aisho. Neeku nejia taa apa ikununo naa esiai e kimaasai. Wow. Nejia apa ikununo esiai e kimaasai. Eton taadii ekiata ena nkae mama naata enchili nagira ajoki irmaasai entasupa tinewueji nitii ata tenaa Uganda itii bado tunakusalimia naa supa te kimaasai. Maama eton kitii tenebo? Kanyoo apa peeripi nkiyiaa ntasati? Ore apa peeripi nkiyiaa, ore naa pikiudi nikus, nipik isaen, Nepiki enkuso. nipik imuna, nipik nkisunkuni amu keeniki apa iltung'anak nkisunkuni kunene, nkitipeta. Netaa taata isaen kipik, nikipik imuna. Nepik inkulie mindira kuna nemeudo nkiyiaa. Neeku enkuso apa amu orponoto apa lormaasai, nikikus naa metaa kekusu. Ore swali e mwisho nikinkilikuan kuna noomama, ore apa peyie eitabauni enkitok teneyami naa kitotonieki enkerai nkejek, kesipa? Ore apa peerikuni enkitok, nikintijing'i aji, nikintotonieki enkerai nkejek, nikilak ena kitok, amu ena kitok taa nikilak nikintotonie, nikilaku apa enkitati nikinore enkukuri. Ore ake pee elaki, nikintamanuni tenaalo, nepiki enkukuri dukuya. Ore teipa, nishori inkera metooko. Asi neeku naa nikinchori enkerai. Naa nyoo apa maana? Eme enkuso ormaasai? Peeji shomo toisho ashu nyoo? Peeji toisho. Wow, eetuo sininche ildiein aajo lasima peedoli tena video naa isidai ake tenebuak sininche amu ntaleng'o kitii ninosa endaa sawasawa. Kaaji Daniel Olesito neyiolo life.